Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Kuv tuaj txog lub looj me me qhov chaw ntawm no, lub roob pem no yog lub roob tom qab saib mus rau sab laug na. Sab laug mus no, mus ua nrad lawm na, mus nram lub xub ntiag na, muaj ib co pov toj sawv cuag li no ntav siab hnav tuaj na. Sab laug na muaj ib leej roob pem no, ntsia zaum ntsia zaum ua puag pem roob puag pem kawg na. Muaj ib yim Suav cia li ua ib lub tsev ncaj ncaj rau ntawm no na. Xyov tias qhov no puas yog qhov nruab nrab saib mus rau sab laug na. Sab laug kuj vim los ze ze na, mus no ua nrad lawm na. Tim roob tid kuj muaj tau ib co uas pov toj thiab os ntawm no na, pov toj pawg lug no sab tim tus dej tid lawm. Coj nej mus tuaj tom ntej ko saib lawm tim ntej lawm. Qhov no yog ib qho chaw looj mem los poob tiag tiag ub. Tsis tau mus ntsuas seb yog qhov twg xwb. Sab xub ntiag na, muaj tiag tiag na. Tus nom tus tswv yog tus puag nram no na. Ntawm no muaj ib tug nees nyob ntawm no na, tshwm me me no na. Ob tug no tshwm tus nom nyob puag nram no na. Ub, qhov chaw no yog ib qho chaw looj mem los poob tiag tiag. Muaj tus dej loj ntws los hauv qab no na. Nram cov xyoob no muaj tus dej loj ntws no ua nram nroog lawm na. Ib pliag kuv yuav coj nej mus tuaj saum qhov uas cov nco saum thaij tuaj mus lub looj mem ntxim yog poob tim Suav lawv tsev tiag lossis tom ntej tom no lawm. Vim rau qhov tias nram Suav qab tsev no yog kwj ha ua liaj na. Tim no muaj ib lub leej roob lawm. Lub nruab nrab tim no tej yog poob lub nruab nrab tim no. Lub nruab nrab na, lub nruab nrab mus no nrad lawm. Tab sab tim ntej tseem muaj ib ceg ua tog thiab. Sab no na, lub roob tiag kuv sawv no pem los saj zog no los mus nram no thiab na. Sawv ib co pov toj cuag li no. Ub, zoo tiag tiag lawm cov pov toj no, kheej kheej cuag li no xwb.